Hi bantuk caan ṭha kan petu kan Pathian min thangṭhat si ko seh. Tampi lunglawmhnak kan ngei i thakhat ah vei khat kum khat a lel 12 lawng te mino pumhnak ah hin bantuk caan caan nunnak pumhnak caan a tlaitu mino upa president leu mino upa nan cungah tampi lunglawmhnak ka ngei ti kha hmasa bik ka lunglawmhnak chim ka duh. Tuzaan le direct in khi lo Pathian bia le kan kal colh lai le pakhat a cheu tiang maw si ko Saupi ka chim ahcun hmailei kan pek ti lai lo ti lai. Ni 15 hrawng ah hin ti khawh kai zuam lai. Tuzaan lei ah hin Thawngpi nih khin a ka chawn ah khin zei bia hi um lo cu hi bantuk mi hmai i chim ah khin Pathian bia vawlei lei kong khi cu tlawmpal te cu ka chim khawh lai maw ka thei lo nain khi Pathian bia lei khi cu ka chim khawh ka chim khawh zei kan ti lai bia khi kan lung ah khin a phuang lo ahcun chim hi a har ngai keimah ka ruah ning ah maw asinain vawlei lei kong khi cu internet te tuk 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 tin kan ti i kan lung chung i a chuak lo hmanh ah khin a topic pakhat kan vun theih hnu ahcun internet ah source tampi khi kan kawl i hiti zei lo a ngah ko na hi Pathian bia hi cu topic pakhat khi vun ṭat i khimi bia i kan lung chungah khin a um lomi pi a si sual ah a si ahcun khi khimi hmai ah chim ding hi har ngai si. Cucaah khin tuzan lei zong khi ka chim dingmi bia zong khi nizan hrawng i tuzing hrawng ah khin ka ruah cukmi khi a rak si tikah kha rak rak ka theihthiam piak mu tiah khin zaangfah nawl kan duh. Zeiruang si ahcun tu hrawng hi Pathian bia hi lungua kha chuak bak lo a si. Asinain hi bantuk caan ka ngahmi sunglawi te khi cu a man cu a ṭha lai i ṭha tein cu kai tim ṭha lai ti hi ka ruah le mah hmai ah khin lo ka lai holh zong tlau cang. Korea ka phan hlan ah khin Kawlram ah khin straight timi word hi ka nei bal lo. Nan Korea ka phan nawn straight timi word khi a tam tuk vei tam tuk ka hna khin ra peng. Mi an chim lawng si lo keimah bak zong hi ka tong ka tong mi si. Bianabia khin Kawlram ah cun kan zaw ah khin kan nu le pa kan chung le khat pawl hi um. Korea cu kan zaw ah khin nupi kan nei ah va kan nei ah khin nu le pa chung ka zong um lo bak. Kanmah te khua kan khan. Cun kan zaw zong ah sin kanmah te bak hi si ko. Hawi le pawl rianṭuan lomi pawl le a dang a manman pawl um ahcun a kan zoh le ti lawng si tikah hin mah khi single life bak khi yungka khi tam deuh ko. Tikah khin khua ka ruah ngaimi cu oh what is human life timi hi ka lung chungah khin vuk te hi ka vun chuah. Tikah khin tuzan lei ka ruah nanmah he ruah ka duhmi cu vawlei cung i kan chuahsanmi hi zei zei zeidah a si timi hi ruahṭi ka duh hna. Mah Bible nih khin zeitindah Bible nih a chimmi a kan cawnpiakmi minung nunnak hi zeidah a si? Zeitindah hin a kan cawnpiak i zeitindah minung nih khin kan nun awk a si timi pawl tlawmpal tein mah sinah khin ruahṭi dingah khin sawm kan duh. Hmasa bik ah khin minung nunnak maw human life timi minung hi zeidah a si timi khi tampi vawlei thiamsang pawl nih cun an chim cio. A cheu nih cun biological nunnak a neimi sawh a si. A thi ahcun a dih cang ko, zeihmanh khi um ti lo timi khi a ruahmi atheism pawl, psychologist pawl zong nih hin khitin an ruah. Evolution pawl zong nih cun zeitindah ruah ti si cun duhsa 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 tein khi minung khi an cang le khiti khi biological sawsawh nunnak a neimi sawsawh khi an rak si a ti. Cu biological chungah cun lungthin a um, ruahnak a um a ti. Khitin khi an ruah. Asinain kannih zumtu hna nih Bible a zummi, Bible base bak in a chiahmi Khrihfa pawl cu zeitindah kan zum ti si ahcun minung nunnak human life khi pakhatnak ahcun biological hi nunnak a neimi sawsawh khi si loin khi Pathian hmuisam keng i a sermi nunnak minung kan si. Hallelujah. Cucaah human life timi khi Pathian mui sam keng bak khi minung khi a si. Cucaah khin Pathian muisam keng i a sermi nunnak khi minung nunnak minung nunnak hi Pathian muisam keng i sermi nunnak bak kan si. Genesis a ngan Genesis dal khat caang 27 ah in kan hmuh khawh. Kan theih ciami lawng te si ko ram khawhnak in ka chim lai le. Cun Genesis a ngan pakua a hme paruk ah in zeidah kan hmuh ti si cun nunnak mi pakhat na thah ahcun nangmah zong na thah na si ve lai an ti. Zeiruangah si ti cun Genesis pakua paruk kan hmuh ahcun keimah muisam keng in an sermi a si ti. Cucaah khin minung pakhat ṭangbu timi khi vawlei cungah hin thilri he tahchun awk khi um lo bak khi si. Nai ah khin news zong nan thei ko lai, zeitik hrawng cu ka thei lo. Saram chiahnak zoo ah zoo ah khin minung pakhat khi a zoh i a tla. Mah kha tampi hmanthlak pawl le video zong nih an ngeih cio. Mah khi mah pa khamhnak ding ah khin hei in khi zawng khi zawng an ti ko lo ek khi lulun deuh maw si? Godzilla ti a si si. Mah kha cu cu Godzilla pa khi a thah. Mah kha a thah an thah aw a thah. Mah tikah khin a cheu nih cun Godzilla Triksan lei right activist kan ti lai maw khi pawl nih cun an social ngai. Asinain a tam cem nih cun kan thah lo ahcun minung pa khi a him lai kan zum lo kan thei lo ti. Ka chim duhmi cu ramsa nakin minung khi sunglawi deuh tinak khi si. Mah kha Bible nih a kan cawnpiakmi bak hi minung nih khin mati si khi an zum lo lawng si ko an conscious bak nih cun minung hi kan sang cem ko tin khin ruah ko. Tariksan nih khin set hna ser i maw minung nih kan hman ti khi um bal lo cu. Minung lawng nih khin zeipaoh kan ser le maw tariksan zong hi zeitindah kan kil lai in dah kan tuah lai ti lawng hi kan ruah khi minung khi si. Zei ruang si ahcun Pathian hmuisam kengmi khi kan si ruangah a si. Cun pan cun minung khi zeidah kan si ti ti ahcun Vitu ka chim cia bantukin zeidang nakin khi a sunglawi cem Jesuh Khrih nih a hmuh ning ahcun minung nunnak hi ani vate nakin nan sunglawi ti tuu nakin nan sunglawi ramsa nakin nan sunglawi ti mahte a ngan paruk a hme 26 mahte a ngan 22 Caang 22 ah khin kan hmuh khawh a si. Sabbath ni ah khin Jesuh Khrih khi minung a zawmi khi damnak a pek dih. Natein phung Jew pawl i Israel pawl i phunglam ning ah cun Sabbath ni ah khin zeihmanh tuah lo ding si a ti. Jesuh Khrih nih a vun lehmi cu tuu khi Sabbath ni ah khin a tla seh, tikhur chungah a tla seh law nan kham lai maw a ti. Tu hnak na sunglawimi minung pei damnak kan pek kan kham cu tikah minung khi zeizong vialte hnak lakin khi a sunglawimi minung nunnak khi kan si. Tikah hin khat le khat zong khi Pathian hmuisam keng in khi zoh awk kan si ko. Cun asinatein pakhat khi Zeisi kan hmu ti si ahcun vawlei i a sermi vawlei dip khi kan ko lo maw khi dust khi vawlei dip i a sermi kan si cu phorhlawh ding khi um ve lo Pathian muisam keng ti i uah ding ngai ding khi kan um ve lo cu Pathian nih hin Bible ah kan cawnpiak ning ah vawlei dip i kan sermi a si ruangah khin Bible thar zong ah hin kan hmuh khawhmi cu James nih hin minmei bantuk kan si ti thaizing ah Khual ka tlawn lai, khika ka tuah lai, rian ka ṭuan lai i ti porhlawh hlah u a ti. Thaizing minung kan nunnak hi minmei bantuk a si ti. Cucaah hin minmei bantuk kan si caah hin porhlawh ding zong kan si lo mi minung nunnak kan si. Cun Pathian nih khin minung nunnak kong khi a kan theihter lomi pathum um ti Baibal thiam pawl le pastor tampi nih khin an chim tawnmi cu mithi inn ti bantuk le ngaihchia tongmi ti bantuk ah siseh an chim tawnmi cu pathum zei si cun zeitik ah dah a ti kan thi te lai ti minung kan theih khawh lo. Cun zeitindah kan thi lai ti khi kan theih khawh lo ti. Cun khuika dah kan thi lai ti zong kan theih khawh lo. Pathian nih khin hi secret bak in a kan chiah ti. Na kan chim tawnmi si. Cucaah khin minung hi porhlawh khawh porhlawh ngam ding mi minung kan si lo timi khi Bible nih a kan cawnpiakmi si human life ti. Cheu caan hi khua ka ruah tawnmi cu minung hi Pi Mon Nin nih zong a ṭial ve ko Kawl Kawlram i sianginn ah zong hi kan cawn tampi mah kha Pi Mon Nin a ṭialmi cu minung hi kan chuah le mah kha kan chuak le siang kan kai kan kai hnu ah khin nupi va kan nei cun fa kan nei le kan fale pawl caah ruahchan in rian kan ṭuan cu kan thi kan ti ko ti. A chim i ka ruah tawn cu a hmaan ko cu khi. Tikah khin oh rian kan ṭuan le atu zong hi keimah zong hi nupi ka nei le fa ka nei le ka fa caah hi hi che in khua ka ruah lai le atu ka nu le pa nunnak ka ruah ah khin maw khi bantuk ka si ve lai ti ka ruah ah hin minung hi zeihmanh kan si lo hi porhlawh ding zong kan si lo cu timi khi tampi thazaang hi Pathian bia lei ah khin tampi thazaang thazaang ka ti lai maw Pathian bia a hmaannak a diknak biataknak hi kan nunnak hi tampi kai fiang ngai. Minung nunnak ah khin Monica ram ti khi nan thei ko lai ka zumh. Anan har ngai te Russia French ram i a cheu lei lo independent state bak i an chiahmi khi a si le khi khi 80, 88 an ti life expectancy fa pakhat an vun lei ah khin an vun zei kum zeizah din an nung lai ti an ruahmi life expectancy khi kum 80 le kum 8 bak si average tin hi an ning. Cun cangah khin Japan khi si. Nai WHO website ah hin nizan tini ka zohmi khi si. Average life expectancy Japan hi 87 si. Pa khi 85 hrawng. Cun Korea Korea khi 85 si. Pa khi 78. Kawlram khi 77, 73 kan si. Nain Aung San Suu Kyi nih cun nai UNFC he an ton ah khin 87 nih a chim. Khi amah kum nakin a rei lo a tam deuh seh ti ruang maw si ka thei lo. Mah kha. Natin WHO nih a ṭial ning ahcun Myanmar khi 67, 63 si. Tiah ka chim duhmi cu minung nunnak hi khizah tiang lawng khi kan si ko. Bible chung zongah khin kum 70, kum 80 ti si maw? Mah lawng khi kan si. Cutikah cu chungah khin Bible nih khin zeitindah a kan cawnpiak ṭhan ti si cun zei ruangah dah minung nunnak hi a kan ser Pathian nih maw? Zei zeidah kan nunchanmi khi si timi khi nan vun ruah cio bal lai ka zumh. Cheu caan cu hla pawl zong nih khin an rock lai le an lam lai le maw an kuai lai ti bantukin khi nunnak hi an puah an puah cio. Zeidah si kan nunchan zei tin khi ruahchannak ngei lomi maw ka si nunnak ti bantuk pawl zong hla le aw an tuah le pakhatnak ah khin Pathian nih a ser cu social creatures ding ah ti. Genesis 2:8-25 ah kan hmu kho. Pathian nih khin Adam mah lawng a ser ah khin in khi a ṭha lo a ti. Hawikom a ser piak si Evi. Mah kan zoh tikah social creature kan si, social. Minung khi atu vawlei cungah khin thiamsang pawl nih khin an chim cio le mah lawng um hmanmi khi nun an tawi ti cu mi an bang lo ti cu. A phoihsi he um mi he komh ti bantuk i a telmi khi straight tlau deuh a ti. Cun mah lawng ummi khi cu US zongah khin ngakchia pawl sianginn ah ti bantuk pawl siseh khi siangkainak ah siangngakchia pawl mah khi meithal an kah ti bantuk pawl a kahtu pawl khi an zoh tikah mi hoi hawikom nei lo bak hawikom a tuah lo bak mi minung deuh an si a ti. Tikah mah kha Bible nih a kalh ning in khi a nungmi deuh khi an si. Tikah minung khi social creature pakhat kan si. Cun Eden dum ah khin Eden dum zoh dingah le Eden dum ah khin lo thlo dingah a ti cu Genesis 2:15 ah bak hin. Tikah khin rianṭuan dingah khin kan si ko. Kan thi ding rian kan ṭuan lai si. Korea lawng khin rian kan ṭuan kan ti le Kawlram zong ah kan ṭuan ve ko cu. A ka nu nih khin nikhat in hnih hrawng rian ṭuan lo inn ah hin kan it ah khin a kan chim tuk ve. A in dah hmailei ah hin inn ah kan khuasa lai hitin um ahcun maw kan neihmi cu kum khat hrawng hi kan neihmi facang hi cu kum khat ca lawng kan chia ti bantuk pawl. Khi kan nu nih khin rian ṭuan ding ah khin a kan chim peng. Sinain Korea ah khin rian ṭuan Korea lawng khi rian kan ṭuannak hi ti hi kan ruah nain Kawlram zong hi rian kan ṭuan ṭhiamṭhiam lai. Nain Korea tluk deuh in kan ṭuan maw ṭuan lai lo ti khi cu fiang lo khi lawng khi si. Tikah hin kan ti ti kan ṭuan lai. Cun pathumnak ah khin a Rome khi Dominion vawleipi uk dingah kilkhawitu dingah kan ti cu. Tikah hin ramsa pawl zong kilkhawinak rian kan nei, saram pawl zong siseh, khi thinghram pawl zong thingkung pawl zong khi kilkhawitu dingah hin Pathian nih a kan chiah. Cun a bik ah hin relationship with God, Pathian he pehtlaih, zungzal pehtlaihnak tiah kan ser ve. Cun khimi zawn te khin Adam nih Pathian bia ngaih lo caah khin Pathian he amah lei in khi pehtlaihnak a ngei kho ti lo. Genesis chapter 3 verse 8 kan zoh tikah khin Pathian aw bak khi Eden dum ah an i um lio ah khin a thei a ti cu. Cumi a theihmi khi sualnak an tuah tikah khin an ṭih le an zaam le an thup a ti. Mah kan zoh tikah khin Pathian an sual hlan, Pathian bia an ngaih hlan khi cu Pathian he relationship with God an nei peng tinak hi a lang a ti le Bible thiam pawl nih hin Pathian a kan sersiammi zong hi relationship amah he pehtlaihnak ding bak ah a si ve ti. Bible thiam Bible chungah khin a ṭial vemi Solomon zong nih khin minung nunnak hi zei zeidah a si a kan sernak timi khi a chim le donghnak cu fear and obey God ti Pathian ṭihzah le Pathian bia hi ngaih ding si a ti. David nih a vun chimmi cu Psalm 60 Psalm 17 15 ah khin Hmailei ca si kan thih hnu nunnak ca ti si amah nih minung kan nun chan khi hmailei kan nun chan ca si ti ani David nih a hmuh ning. Na rel nan duh ahcun Psalm 17 15 si sorry si maw tlawmpal te kan nun sual ahcun ngaihthiam kan hal ca. Cun Asap, Asap timi hlaphuah thiam, hlasak thiam pa nih cun Salm 73 relnak 25 ah khin Pathian lo dang a dang cu herh herhnak vawlei cungah a ti mah ka rel ta lai maw Psalm 73:25 si Vancung ah khin nangmah hlei in ahodah ka ngaih nangmah Kan ngeih cang caah vawlei ah hin zeidah ka herhmi a um ti a hap caah cun Pathian ka ngeihmi hi ka life ah a bih sung cang a ti. Amah ca hi a cinat cang. David caah cu ah ka thih hnu ah zungzal tein hi ka nung dingmi ka cinat cem ko a ti. Solomon nih cun Pathian ṭihzah le Pathian bia ngaih dih i nunmi khi vawlei cungah sunglawi ti nun nan si a ti. Cun Paul nih cun a chimmi cu Philippine pathum pakua pahra hlei ka hlei hlei thum ah khin Khrih ka theihmi cu zeizong vialte ka sung hmanh ah khin a pui ka chia lo ti. Hallelujah. Paul ca cu Khrih ka thei khi ka za cang ka nunnak hi satisfy ka cinat cang a ti. Cun Khrih ca ka thimi Khrih he ka thawh ṭhanmi amah ca ka nungmi khi ka cinat cang ee ti Paul hi. Cucaah khin nihin ni ah khin khi bantuk pawl hna minung kan sersiammi khi a kan sersiammi a chan a ruang khi a um si. Cucaah Pathian sunparnak caah a si. Cun next after life kan thi hnu nunnak ca zong a si. Hallelujah. Minung cu kan, kan chuahchanmi khi pokpalawng kan si lo cu Khrihfa zumtu mi kan zumnak ca kanmah caah cun pokpalawng a si lo. Nunnak thar khi nunnak kan nei zungzal nunnak ca. Cun hika hi atu zongah khin Khrih kan theih mah zungzal nunnak kan ngah khawhnak dingah le Khrih kan theih khawhnak dingah le Pathian he kan pehtlaih khawhnak dingah cun zei kan har kan herh ti ahcun Jesuh Khrih zum kan herh si. Hallelujah. Jesuh Khrih na zum maw? Na khamhtu le na bawi tiah hin na zumh a hau cu. Cu hnu ah hin result a ra dingmi cu thlarau rah, thlarau theitlai khi a si. Micheu nih cun ṭhatnak kan tuahmi khi nih khin khamhnak ka ngah ee ti bantuk in khi an chim nain khi khi ṭhatnak kan tuah, ṭhatnak kan ruahmi khi khamhnak kan tuahmi i a thei a rah khi si. Mah kha tampi khi kan fiang a hau. Paul nih cun zaangfahnak zumhnak taktak in zumhnak lawng in khi khamhnak kan ngah. Jeim nih cun cu zumhnak nih khin a theipar a langhter lai a ti. Cumi caah khin chim duhmi cu Khrih kan theih khawhnak dingah le zungzal kan ngahnak dingah le Pathian kan ṭihzah khawhnak dingah le a bia kan ngaih khawhnak dingah cun Jesuh Khrih kan zumh hau a si. Kan dihlak caah khin Pathian thar thluachuah kan pek seh ka ti lo maw tlawmpal te. Nanmah zong hmai khap lo hlei hi tawngpi na zong na lawng ah lo zau le. Donghnak ah khin Pathian kan ṭihzah khawhnak le Pathian a duhnak le a ṭhatnak tein khi kan nun khawhnak dingah khin keimah nih hin ka ka tuahmi a dang thil zong hi tampi um ko lai herhmi nain keimah ka hmuh tawk ning khi thil pathum ka hmumi cu pakhatnak ah Salm pakhat si. Pakhatnak hin Salm pakhat khi zei si ti ahcun Bible zong khi internet lawng te hman zong hi Bible kau kan thiam ti lo. Salm pakhat hi pakhatnak lam pakhat si. Miṭhalo hi khuakhannak ai tel lo ti. Miṭhalo pawl ai tel lo le a zul lo, cun a ṭhu lo ti cu. Cucaah khin khika khi cu Pathian Pathian nih a duh lai lo timi khamh na si ahcun Khrihfa na si cun na lungthin nih Thlarau Thiang nih an chim lai ka zumh. Kei zong hi a ka chim tawn ve ka lungthin tein cu khika cu a ṭhalo ei ka cu mi ṭhalo a ṭhalo Pathian duhnak khi si lo timi khi na lungthin na conscious nih Pathian nih bia an chim an chim ko lai. Khi na theih ahcun nai tel lai lo, na ṭhupi lai lo. Hallelujah. Na zul lai lo timi khi pakhatnak ralring ding si. Cun pahnihnak ah hin kan ralring awk ding cu Korin kuat khat hlei nga hlei 33 ah khin hoi ṭhalo nih khin a ti zia ṭha khi a hrawk a ti cu. Tikah khin pahnihnak hi chim ka duhmi cu na hoi zong khi a ṭhalo ahcun na zia hrawkter ko lai. Christian psychology kan cawn lio ah khin minung minung khi a ti zei ruangah khin palh ṭhatnak le palhnak pawl hi zei cungah khi a tam cem mu ti ti cu pakhatnak cu environment ti cu pa cin hoi le kom le zei pawl environment pahnihnak pahnih pakhatnak pahnihnak pathum maw mah cun pahnihnak hi cu nangmah desire ruangah na duh ruangah ti si pathumnak hi cu inheritance khi khi ti i thisen maw nu le pa thisen thisung le pawl khi bantuk tikah hi kimi ah khin pakhat a tel ve cu environmental bak si Bible chungah kan chim ko hoi ṭhalo nih khin zia zia ṭha khi a hrawk bak si cucaah khin hoi ṭha khi sir khi komh kan hau si hoi a ṭha lo ahcun ṭhatnak ah khin in zei lo kan chim hau lai a cheu nih cun a ṭha lo caah khin keimah nih ka komh le keimah nih ka suai chungah le biakinn ah ka pumh lai le thawngṭha ka chim lai ti le a hmai kum hrawng cu amah a chuah ti lo ti bantuk hi ka theih mi tam ngai. Cucaah khin America zong khi an chim le sianginn pawl nih khin nungak pawl ai dawh mi pumrua ṭha mi khi tlangval pawl nan hmui nan nan zoh nan nan zoh lo khi cu a ti. Medical lei scientist pawl nih cun zawtnak nan nei a ti cu. Chim duhmi cu khi bantuk khi sual foimi minung khi kan si cu. Hoi ṭhalo cem ṭhalo hoi ṭhalo chinchin ahcun environment ṭhalo nak ah hin kan i tel chinchin ahcun kan i kom chinchin ahcun kan awk chinchin lai tinak hi si ko kan ei lo cun donghnak ah Rom 12 chungah vawlei hi vawlei kalnak in si lo Kawl nih cun lawki pung tarak ma saung cia ne a ti. Lai Bible ah cun ka Bible ah cun ka vun zei lo tlawmpal te zei lo deuh rua ka ti. Mirang cu renewing your mind ti. Kanmah le kanmah zong kan i zuam hau ti si cun. Kannih cu kanmah le kanmah kan i zuam lo. Mi nih khin Falam i RTC bantuk, Siathla kam nih chimmi bantuk, mei nih duah cop i nam mi khiti i set hnu kho dingmi khi bantuk khi cheu caan cu kan um ve tawn khi khi Bible nih a duhmi khi si lo. Kanmah zong nih khin hnu ve kan hau si. Rom 12 chungah hin hi vawlei lawki pungdaran he Relo i tel loin kanmah le kanmah zong hi Kawl nih cun sing na lawng ku a tet in sin yui ti. Na lungthin a thar in khi rak ser ti si. A ser ti tikah in Pathian nih a kan ser lai ti khi si lo. Nangmah nih khin na rak ser hau ve. A cheu hna cu Pathian lawng kan zakhat kan kal kan zum le minung i tuah sermi kan zum ti lo cu. A cheu phundang ruah lo Calvin tuk mi maw cu Pathian lawng hi zum le minung lei kin khi zeiman kan tuah hau lo timi bak ti zakhat zakhat ti 100% on God timi salvation na si ko lai sinain khi Christian life ah kan zoh tikah hin kanmah cung bak nih khin kan zum hau ve. Tikah ni nih chim ka duhmi cu minung nunnak hi a tawi tuk. Minmei bantuk kan si. Pathian nih khin vawlei dik nih a kan ser tikah hin porhlawh ding khi kan ngei lo. Pathian nih a hmui hmui sen keng in khi sermi kan si. Khat le khat zong upat ding kan si. Muslim si zongah, Buddha Bada si zongah, midang zumlotu si zongah, cun kan hawile pawl ah hi cu a ṭha lo tuk e, Khrihfa ziaza he a nung lo ti mi pawl zong si zongah kan hmuh ding ti cu Pathian hmuisan keng in an sermi a si timi mit in kan hmuh ahcun kan dawt kho ko lai. Cucaah hin human life timi Pathian Pathian nih kan pekmi nunnak hi Pathian hmuisam kengmi a si i cun porhlawh ding zong kan nei lo. Pathian, Pathian ṭihzah le amah bia thlun le hmailei nun ding ca, hmailei kan thih hnu i zungzal nun ding khi kanmah caah khi full satisfaction kan ti lai maw? Kanmah i duhdimnak, diriamnak life khi a ser a ruang khi a si timi khi tuzan lei ka chim khawh tuk seh law kan dihlak Pathian nih a thar thluachuah kan pek ko seh. Amen. Minute 7 si. Sorry.